Minister a wordo pidi pa bin duna cuenta, pa bin duna informacion pa loke ta un destaho publico cu el a desvia di e ley di contabilidad pa loke ta trata material, desaroyo, produccion di materialnan di Hulandes, pero tambe material na Papiamento. Dus esey p'esey e reunion a wordo yama. E reunion a cuminsa den bon forma, mi mester bisa si, aunke tabata tin un poco desviacion riba e punto di agenda, pero loke ta hopi importante ta cu pasobra bo ta haña cu minister no ta bin hopi biaha na Parlamento pa responsabilisa su mes of e no ta contesta e preguntanan cu diferente fraccion ta manda pele, pasobra nos mes fe aña pasa nos a manda pregunta, nos a manda rapel, nos no ta haña contesta riba e pregunta, anto e ora bo ta tuma e oportunidad di bia pa haci otro preguntanan of trata otro topiconan pa loke ta su maneho, pero tambe pa loke ta maneho di enseñansa. Boso sirbidor ta bin di e mundo di enseñansa, pues awor ku mi a haña chèns ku mi tin minister aki den, mi a puntr'é tokante di e desviashon i mi a kuminsá mi disertashon awe pa splik'é ku mi ta komprondé. Anos, ami ku ta bin di enseñansa, mi ta mi a traha na departamento di enseñansa, mi sa ku ora ku bo ta pidi pa traha un material na papiamentu òf un material na hulandes, den e kaso aki hulandes komo idioma stranhero, e ta difísil pa bo haña e oferta ayafó. Dus esei ta pone ku kisas bo no tin muchu variashon, dus bo no ta bai haña muchu oferta riba bo lèsenar. Sin embargo, di otro banda mi ta bisa, awel kontestá, kontestá, duna prueba ku no tin sufisiente aanbieders, dus no tin sufisiente kompanianan ku por duna bo un oferta, anto e ora bo ta bo ta splika parlamento, no tin nada malo ku esei. Pasobra den enseñansa ta asina e ta, e ta un e ta algo e ta un spesialismo. Pero esei no ta sosodé. E ta e minister aki en kuestion ta keda ku e ta e ta tira kos riba Facebook.